Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor raza. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 20 tarík Cawwal 1445, 29 tarík Epril 2024, ibá dusra part, dui lombor part or mazé añí zibá hotá hoiyum hoilam híba, onorar muntún házir óiyi, olfo zagar mazé, cúñço zagar mazé Rohingya aiyaré zomi giyé goi de zaga hínor uore hótaratte háli nái. Añára zibá Rohingya haçahaçi no dekí 1942 mazé, híba ya dekíyum fán héndilla mikká lager añáttun. Kiyólla hoilé añárar koumor fighter ókkol bák ói giyé goi, tará ki hoódde, tará ki gorédde, tará ki saádde, híyan tará nize yó hoi no fare. Tóile añí foila cúrut añí 30 Jun, 30 Junor hotá hoiyum añí. 30 Jun hoóde íba onorálla endilla uggúa muhím din, endilla uggúa dhoóñr din. Duniyar mazé zedún maincór uore, zedún decór mazé zedún maincór uore zulum óiye, din híbare tará yad raké, héndilla añárattún yó yad rakón saá. Lekin añára siyasotdan, elómdar, mastor, moloi íine 30 Junor agottún 28 bar war óiye de íinore uggúa de yad no raké. 77 o 78 híba bout dhoóñr uggúa añárar uore crime óiye, híbare de yad no raké, kiyá hoilé añárar koume aijjar gán háilla fora fele, fora feliyaré te arekbar noiya hísabe duniyar mazé kodom rakíballa saá. Hétolla 30 Jun hoóde íba onoráttun, onorár lour fúañre fúañre, rokom mazé, demakor mazé, onorár zomiror mazé, onoráttun 30 Jun yad táa foribó. Kiyamot foijjonto abadul abad 30 Junore añárar nosol, aiyédde nosol bekkúne yad goríle, tóile añárar uore zedún zulum óiye, ín bekkúne yad tákibo. En no ze? Tóile yar baade 30 Jun híba zetará fighter asó, tuáñrattún 30 Junore yad rakón zoruri. Zetará siyasotdan asó, tuáñrattún 30 Junore yad rakón zoruri. Kiyólla hoilé duniyar kuna kuna zedún zagar mazé onorá, Amerika buli hoó, Yurop buli hoó, Umamul Muttahida buli hoó, OIC buli hoó, zere zere onorá zaga diyé dhaikké, ere onorá 30 Junore muntu rakíyaré onorá hotá hoiyó. Ere 25 Agost no, 25 Agost aibó de fore. En no na? Tóile tolla onorá 30 Jun hoóde íbare onorá zendilla nizor nosolore yad rakó, héndilla onorá 30 Junore yad rakíba buli acá gorí. Tóile añí ehón añár hakiki tokriror uore añí zairgói. Tóile onorá bekkúne ki añár muhálef asó, ki añár hámi asó, ki añár hotáre gom lagók ya no lagók, onorá bekkúne ebbar fúniyaré zodi buzí no faro de óile 10 bar fúniba. Híyar baade yó onorá hákikotore tuwó, صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کے پھولوں سے۔ Onorá hákikotore tuwó. Añí Háfez Solimor hotá kitab buli hoiyaré kobul gorá no forer. Kuran buli hoi kobul gorá no forer, lekin hákikotor bútore asé né nai saiyaré, ziyánot asé yían lo onoráre hoiyé de. 2012 Junor 3 tarikor baade Háfez Solim íba koumor muntún siyasi moidanor mazé aiyaré koumore dawot diyé, ze cómot mazé social media, YouTube zedún asé, ín añár koume cóte ekzon duizone estemal goittó deri. Yada cóte cóte estemal gorér. Tóile héttar mazé añí abas di de, ó bazi ól, tuáñra aiyó, Ruáingar fildor mazé aiyó, tuáñra zar zar fusá tete handor lagai, zar zar ham tete goró gai. En hoilam de, íba añí Háfez Solimullah. Tóile añára tin 250 party tonor baade yó, añí areggúa noiya party tolob goijjílam de, Rohingya koumottún, Arkainna koumottún, íba aññí Háfez Solimullah. Mane, hétolla aññí onoráre yián hoiyúm de, íba zibá Arkan Salvation Army, Al-Yaqin, Al-Yaqin or namor mazé ojutot accíl, íbar mazé 42 founder asé. Hoó ze, 42 zetará Al-Yaqin ore nauzubillah, Kúda buli hoó, yáre nobir poigam buli hoó, zetará onorá dawa gorór, ítarare hás gorí aññí yián hoiyúm de, Al-Yaqin or mazé 42 founder asé. Abul Kalam Haidari de, Ataullah Jununi baade aró 40 ki asé, founder asé. Hín honíkottún aró honíke hom no. Bekkún uggúattún aró uggúa kabel insán hín. Ene? Te íba diyé de kiyólla, Arkanor zominor mazé fight goríballa, freedom fight. Freedom fight goríballa. Ene? Tóile aññí honódin jihad buli hoiyaré honó tokrir or mazé no aní. Ki ainní de aññí? Añára self defense gorí hoiyé de. Ki? Self defense. Kiyá hoilé, añáráre duniyaye on tuli no fare fán, añára self defense gorón, fura insaniyotottú hók asé. Tóile self defense goríballa ze cómot mazé tará Al-Yaqin ojudot aigiyé goi, tará bútore bútore aññí Háfez Solimore tuar. Kiyá? Aññí 2012 lóti laimmi. Híyar fore Al-Yaqin hoó de íba ojudot aiccé de. Tóile añáre tuar de ére bútore ettefak se Molana Kobir sáb, zibá Molana Hamid sáb. Hédin tará añár fuañre uggúa ejlasor mazé boçé aiccé. Tóile ejlas báñgi giyé goi, aññí de ejlas gorí de raitor 12 uggúa baze no gorí aññí. Añáttu zoruri hotá hoó foredde, añáttu thaim féla foredde no, hána há foredde no, koumor foicá hóros gorá foredde no. Bana faní háiyaré añáttu koumor uore báfa sinta gorá foredde. Añáttu tokriban 10 age báñgi giyé goi mitin. Tóile héttor mazé Molana Kobir sáb, Molana Hamid sáb, tará hoó de añár fuañre onottú za foribó. Añárattú uggúa ze boiṭók asé. Añí hoó de añáre no dhaka, añí kiyólla zaiyum? Hoó de no, onottú hámuke za foribó, íba hámuke za foribó. Hoóre Racidiya. Ín onorá fora félai de hotá yad gorí didde. Tóile ettefak ser zai foóñsi goi de októr mazé Ataullah tará eçe boiṭók 20-35 zon tarár founder or manúic asé eçe. Buijjó né ze? Tóile añáre eçe foriso no di aññí. Foriso no diyaré boiccí, bowar mazé, juwab sualor mazé, uggúa maincé añáre sini faijjé, añár awasore sini félaiye eçe. Siniyaré baade tará e duror mazé mitin stop gorí félaiyaré. Íbaye hoó de, "Abbas sáb, añárattú onoré lagedde, onor awas íba lagedde." Añí hoó de, "Tuáñra ki goittó sóo?" Hoó de, "Añára Arkanor zominot táiyaré añára self defense goittó sóo." One ói. Tóile tuáñra Arkanor zominor bútore gile añí así tuáñrar fore 24 gónta así. Ebbar no, hána háibar age ekbar wada loiye, Molana Kobir sáb añár ducmon óile íbattú gaba diya foribó hotá yíanot, Molana Hamid sáb añár ducmon óile íbattú gaba diya foribó. Edin uar fuar añí gilam de. Abar hánar fore arekbar gulóiyaré zoma ói, arekbar loiye wada, duibar loiye wada. Mane ze, loiyaré baade andá hemayot goijjílam de añí Al-Yakinore. Añár koumore hoói de, ibáre tuáñra support goró, ibá tuáñrattú laibo de, ibá tuáñrar sukor faní fusibo de, en hoilam de ibá añí. Ó Ruáingar tabber nosol ókkol, ziín añí Háfez Solimore attack goríballa kucíc gorór, ailla, zailla, murailla, uçáin. Háfez Solimore attack goríbar de beçáin asó? Eé? Háfez Solimor hakikot, Háfez Solimor awasor mazé zibá dom asé, íbare tuáñra mithai faribá? Nofaribá. Tóile 2016 Ataullaye zibá attack goijjé, tóile fouran hétara no hoibar agottún añár hañsé hóbor aiccé, añí awas lamai di félaiyi. Ibáre tuáñra sólo, Al-Yakin hoó de ibáre sólo, ó Ruáingga ókkol, Bormar bútore asó de tará. Tóile 2012 lóti 2016 ho bosór forok ze? Héçe bútore hodún manúic boinné fán lager, Háfez Solimor awasor mazé. Tóile hídun bononor baade híbare andá biccác goríyaré hemayot goitté hoilam de, híbare añí hoilam de. Añí Háfez Solimullah hoilam de. Ataullah zinda asé, fusár loizo. Tar bútore zodi zarrabar iman asé de óile tattú ekká tawa foribo. Zarrabar iman asé de óile. Beci dhoóñr imanor hotá no hoir añí. Tar bútore zodi zarrabar iman asé de óile tattú ekká tawa foribo Ataullattún. Mane, Ataullah dil manúic uggwá abar Háfez Solimullah muúntu boi fare? Íba hon? Te aijja óre de era hatiya dóijje buli Háfez Solimullah na, Háfez Solimullah uottú uri faribo niki? Honodin no faribo te. Hétara fura 4200 founder Háfez Solimullah muúntu ki ói giyói? Rekuwa ola boni giyé goi. Mane, 35 zonor uore asé hoilam de. Mane, tóile ei zagar modde aijja Ataullah hatiya dóijje Arkanor zominor modde. Há? Ataullah hatiya dóranor baade lóti te Borma government loi alliance buli hoi fura koume awaz der. Zin ARSA support asé de tara baade fura koume awaz der. Lekin Háfez Solime deny goijje. Yiánore Háfez Solime deny goijje kiyá? Añárattú Mog loi milonor modde yó añárar hono faida nai. Borma government loi milonor modde añárar hono faida nai. Tóile yar age lóti ARSU Mog loi mile de yiánor elan goijje tara. Kiyá? Mog loi milibálla ziyán foila cúrur modde kodom maijje, híba añárar Maulana Hanif Rage sáb, híba ze cómot modde uggwá party loiyaré Arkanor zominor modde siyasot goríbálla lammil, híba Mog loiyaré agreement goijjíl tara. Óito no de hone, Mastor Nur Salam sáb íbare hijack goríyaré, bout zulum óiye, Maulana Hanif Rageb sáb mori giyé goi, íbar uore Allaye íbare raham korom gorouk, íba ye foila kodom yián íba maijjé kiyá? Zetará Arkanore buzé, Arkanor history buzé, Arkanor zominore zetará basaibálla sá, ítara Mogore honodin deny no goribo, Moge Ruáingare honodin deny no goribo. Kiyá hoile Arkanor zominor giros duwa añí foila lombor tokrir modde hoiyi, aijjó hoidde. Arkanor zominor giros cúdu duwa. Uggwá óilde Ruáinga, uggwá óilde Rakhain. Mane, tóile ere bútore añára Rakhainore hótom gorí no faijjum, Rakhaine añárare hótom gorí no faribo. Duniyar hono lo, Islami hono lo, somaji hono lo, uggwá koumore hótom gorí ar uggwá koumore ujudot táibálla hono ijazot no dibo. Tóile tolla añára Mog loiyaré alliance óibálla hín hoódde, tokriban 88 mazé falla. 88 mazé cáyed Maulana Hanif sáb zeéñtte siyasi awaz loiyaré gil hétte. Tóile onára hísab goille laf faiba. Tóile añí onárar yián hoito saidde, Ataullar uore zine feda óiye goi, muhabbot dholi dholi fori zar goi. Ataullare añí háraf ek foti no hoi, honodino no hoi. Há, hé tar golot añí hámukí dahái di. Hé tar golot dahái dir, Ataullare añí háraf no hoi kiyá? Fokot uggwá jomaat ziba Arkanor zominor mazé asé hoiyaré. Lekin Ataullaye zin manúicor ata hoóbar, hín sarasar holot hoóbar de ki Háfez Solim? Háfez Solimor iya janor domki diye diya, iya tokrir bala manor baade janor domki diye de. Ora jan híyanor fikir hone gore diba Háfez Solime? Háfez Solimor nosol, ba nosol bekkún hótom gorí felaile baade do Háfez Solimor jan híyanor nosol ki no gore, lalci no gore. Mane, ar rekod asé Háfez Solimor. Yar age Abul Kalam Haidari, híbaye añáre mari felaibálla eçé program banail diya. Dec iyanot. Mane, tóile añáre maribálla domki no de, de hotta asé ora. Tóile añí onára yián hoiyum de, Al Yakin Arkan Salvation Army. Híbare zulum hone goijje? Ataullaye goijje de zulum. Híbar uore crime hone goijje? Ataullaye goijje de. Híbare dorbodor hone goijje? Ataullaye goijje de. Héçe duc Háfez Solimor uore kiyá fit goitto sar? Ó begairot ókkol. Ó najaiz bafor najaiz aulad ókkol. Siyasot baade uçá tor góror hotá dóno buzor dukko manúic tui. Héçe bútore tui siyasi moidanot lamiyaré, tottú hoggúa thiyó óiye buli, hé? Tor gar uttor dóri sinon no uçáin. Hé? Fura Rohingya koumor zimmadari loiyaré faisala goitto sódde? Hé? Rohingya koumore ki dito sódde? Ki goitto sódde tuáñra Rohingya koumore? Hé? Munna, zibá hán Ataullar muhálef. Tana cúm maigge de, ete foila accíl de uggwá manúic. Ete Ataullar muhálef ki óiye? Ataullar de debate ki óiye? Hete buzílam ete zena ó gore, belek ó gore, W tablet or agent ó. Híyar baade yó de, hétatte alok uwá no foitto fánla. Zero point, zero point or maze war goijje, hone goijje, RSU ye Bangladesh sorkar loi miliyaré goijje engor. Zero point hoóde zaga yíanor maze ze honó uggwá manúic táile duní dhákar maincóttun ítarare hótara hísabe maronor ki táke, hók táke. Zero point hoóde yían ekkán illegal zaga. En no ze? Tóile zero point or maze adda banaiyaré Ataullaye zin koumor uore crime goijje, ín dahái dilam, ar ebbar taré basai loilam. Mane, tóile zero point or maze táke de manúic íba Bormar ducmon ói fare, Bangladecor ducmon ói fare. Kiyá? Dini decor dormiyanor zaga yían de tolla. Yían honikor zaga no. Híyar baade Bormaye no mare kiyá taré? Tóile maincé hotá zibá hoi, añí no hoi honodin, aijjó no hoi. Bormaye maincé ziyán hoór, ete Borma government or agent. Hé, hoilé yían hotá sóiyi no? Mane, tóile tolla RSU ye ítarare yíanot zaiyaré hótom gorí félaiye. Híyar agottún Ataullar naeb Maulana sáb, mane, híbaye Arkan Television namor maze zedún jaraim goijje, tóile ín óde óde añí di de tuáñrare program, añí di de dahái, mane, noóile tuáñra híya hótom ói gila goi. Kiyá? Arkan Television Army hoóde íba Ruáingattú laibo. Arkan Television Army re Ruáingaye zendilla gorí support goijje, zendilla gorí modot goijje. Ruáingar tarikore onora study goron. Honikore no gore endilla. Kiyá hoilé, endilla októr maze Arkan Television ore tará laf faiye, ze cómor maze Ruáingar uore sarasar zulum soler de októt. Mane, tóile onora híyar baade Háfez Solimore attack goródde. Añí hotá hoiyí de golot no hoi, Ataullattú training nai, añí hoiyí de añí. Óra Ataulla óra 22 din. 22 din Afganistanot zaiyaré eçe 22 dinor maze tar gaa fírai faijje né? Tui ya commander boni giyé de? Ói begairot ókkol. History bekkún eçe bútore asé de, Háfez Solimor bútore. Hoçé añgul tulor? Ehón Ataulla de, Ataulla Borma government loi mille buli hoi ziyán social media r maze RSA r zimmadar ókkol, RSA r hami ókkole Monsoluwa de fangoriyare átiyar der buli hoi ziyán dawa gorór. Íba bic der de né átiyar der de tuáñrare hoi fara? Ói Rohingya ókkol, hoi fara né? Há? RSU r híyan añára uddá no forer, RSU to age lóti milla Mog loi. Lekin RSU Mog loi mille, Ataulla Borma government loi mille. Átiyar hátil de Borma government ottu. Mogottún, mane, iya Rohingya dibak ói giyé hoilé. Tóile Rohingya zin mozlum asé, hín tiyaibo de honnánot? Ó Rohingya ókkol, hín tiyaibo de honnánot? Ki Ataullar dháke? Ki RSU r dháke tiyaibo, honnánot tiyaibo de? Há? RSU gile héçe yó zulum, Ataullar dháke gile héçe yó zulum. Tóile Moge tuáñrare Borma government e átiyar der de. Añárar ICC, ICJ r mamala, híyanore hoñsori dibálla. Tuáñrare Borma government e ador goijjé de yían deháibálla, Moge zulum goijjé de yían ujudot aníbálla. Tóile iyáre bout dhilla Rohingyare hótom goríbálla rasta ókkol asé. Walekin tuáñra ín no buzíyare Háfez Solimullah attack goijjé, Háfez Solimullah attack goijjé, Háfez Solimullah attack goitto buli Ataullah bout age furai zaito. Háfez Solimullah attack no gore. Háfez Solimullah ehóno attack no gore. Aijjó ehón okto ibá endilla de. Añárattún ducmonottú dó ki luwa forer, modot luwa forer. Ehón Arkanor mazé kotole am óibo de uggwá thaim aiyér montún. Tóile Ataullah Borma government loi mili giyé goi, RSU Mog loi mili giyé goi, public ki hoçé zaibo de? Public hone basaibo de? Aijjar, aijja Hadir Bilor mazé hoborstanor muúntun ziyán mosjid asé, yíanor mazé bom félai de. Bom hár? Borma government or bom. Bom hár? Borma government or. Aijja iya manúic nuksan no, Mogor bom félai. Mane, tóile Borma government e hoi fare de, Mondu ate hañse Rohingya zin asé, zin ere fana loi giyói, Busidongor cóoror bútore Busidongor manúic ín fana loi giyói. Tóile ehón maitte baásan né? Eé? Ere bútore Moge maille marok, Borma government e maille marok, maron baásan ói giyói. Tóile ere bútore añí hoilam de, añár fura koumor siyasotdan, Hafez Solimor awaz, ibá fura koumor awaz en hoiyé de, añár bafor din awaz no hoiyé de. Fura koumor wakaloti gorédde hoilam de. Fura koumor hók anibálla duñredde hoilam de. Tóile ere bútore ARSA Mog loi, Borma government loi mille, RSO Mog loi mille, ere bútore dormiyanor mazé uggwá party, 50 zon, 50 zon, duwá tinnwá part gorí don onora. Ziyánor mazé Rohingya zaiyóre tiyai fare, Rohingya sára loi fare. Mane, tóile tuáñra ziín ítarar loi dialogue goró, goró, hono osubida nai. Lekin Borma government e tuáñrare hono halotor mazé hók dibo den nai, atkota dibo den dila nai, Moge tuáñrare honodin Bangali sala Rohingya hoibo de yián hoddé nai. Kiyá hoilé, tuáñra tarár takotor muúntun, tará zuta uddúa no. Hotá buijjó né? Etolla añí ehóno añár koumor fighter ókkolore, añár koumor hátiyar olaré yián hoiyúm de, híba RSO ók, híba Islami Mahaz ók, híba Al Yakin ók, onora nizor part or mazé alok alok gorí kissú hátiyar party bano, zine cúdu Rohingyare sahara di fare, cúdu Rohingyare basai fare. Zodi tuáñra zodi endilla no banaiyaré, hámaka Mogor fúañra edde Borma government or fúañra militarize gorí dóile, tuáñra Rohingyare hálak goijjó de endilla óibo de. Ataullare añí arekkán hotá hoiyúm. Ataulla, añí bicí tokorilor mazé asé. 2017 mazé añárar Arkan háli óiye. Plan hár? Borma government or. Modot hone goijjé? En hoilé Ataullaye goijjé de modot yián. Tottún ek sára zomin nai de uggwá manúic tui, fura Arkanor mazé tui kiyólla tep goijjíli? Hattí mocuwara goijjíli? Tor siyasotdan ín honnín asé? Tor bafor din na dec? Híyanor mazé zai fura Arkanor mazé tep goijjós, fura Arkan háli gorí fela faiyós. Program hár? Borma government or. Modot hone goijjé? Ataullaye goijjé de yián. Hétolla aziya tui zodi gairot ola morot óiyos dóile, tui zodi hámaka Rohingyar commander boinnos dóile, aziya tui híinore saf goríballa, híinore koumor muúntun saf sutura goríyaré, uggwá tui Rohingyar freedom fighter de yiánor sabut diballa, tottún aziya Borma government, Borma government añárar honodin fadar no faribo, Borma government loiyaré tottún mukabela gorí dahá foribo. Yá Borma government or sahara loiyé diri, sahara lonor baade yó tuáñrare muúntu rakíyaré de bom hoçé marer, Musolman hoçé asé eçé marer de. 94 mazé RSO loraiballa, Rohingyare muúntu hátar lagaite agare dito, tarár handar mazé átiyar laki guli salaito haçé Rohingyare. Moille honni moribo, Rohingya moribo. RSO maille Rohingya moribo de, uitara maille Rohingya moribo de. Yá tui íba niyalai dine plan. Eé? Hén né? Tui enta aijjó niya ata, Hafez Solimor hamuc, Hafez Solimor hamuc illa Allaye gorí faribo, dar honi keno? Hafez Solimor hamuc zedin Allaye loi zaiboi, hedin hamuc óibo de. To tui uggwá beça abar? Eça? Bicí zulum ókkol tui goijjós de ín asé, ehón no hoiyúm, wokto loi hoi felaiyúm. Ehón no hoiyúm, wokto loi hoiyúm. Tor thiañ, Arkan Salvation Armyr thiañ, hoçé hoçé zoma asé ín Hafez Solimor report asé. Mane, tor ín thiañ zoma goríballa no de. Tottún thiañ zoma goríballa hono hók nai. Rohingyare freedom fighter banaiballa hók asé de bana. Mane, tore Rohingyar namor mazé de de. Añí di arezzone dók, añí no di arezzone dók, arezzone no de añí di, bekkúnor mazé Rohingyar hók asé. Mane, etolla óiye de añárar kissú maincé awaz uggwá duñrar hoó de, Borma government loi hotá hoibálla. Añárar kissú manúic, fañs só manúic hoó de Rengun giyé, begairot ókkol. Eto boro misá hotá. Hé, telifon gorí gorí aré, hoó de aijja hoó de, edún maijjé hoó de, ARSA ye hoó de, héen goijjé hoçé. Hín Arkanor zominot dó no, hín baáre. Tará duizone contact gorí, telifon gorí hoó de, héen marer, héen marer. Ó munafekor fuain ókkol, ó dalal ókkol, ó zalem ókkol, hín hoçé? Zine Borma government loi hotá hoibálla fañssá sówa manúic giyé buli hoór. Tuñí tuáñr ma babar hákiki aulad né? Kiyólla hoiyé de ín? Ze tará giyé buli hoór, hé tará añár loi hotá hoiyé de. Ze tará giyé buli hoór, hé tará hotá hoiyé de añár loi. Héndilla añára honó golot ham no goríyum, kiyá hoilé 137 koum Borma governmentor opposite ói giyói de, muhálef ói giyói de, beruddó ói giyói de októr mazé añára zodi Rohingya zaiyóre Borma governmentor ére sahara magir, nationality magir en hoilé, añárattún aró zalem koum aró honó táibo né, en hoi añáttu uzan fusár loi. Tóile e zagar mazé Arkan Ataullar gosái dedde, ó Rohingya ókkol, demakor mazé kissú no táile maincóttu udár lo. Demakor mazé kissú no táile zane de tarattún fúno. Giya, GRU zibá buli hoór. Ibá añí bicí tokorir mazé hoiyí de, Rohingyar hókumot en hoiyí. Yíayo zodi Arkanor hók diya foredde óile, Arkanor hók Borma government ottú diya forok, ya Mogottú diya forok. Hare diya foribo? Ataullar dibo de? Honodin no. Siyasi plan, kanuni, coriyoti, Rohingyar zibá wujudor mazé kanuni party asé, íbare gosái diya foribo. Íba óiye de ARU. Íbar mazé Rezauddin ók director, yá noóile areggúa moulovi sáb ók, yá noóile areggúa mastor sáb ók. Zibá táibo tók, lekin íbar girós óibo de honnúa hoilé ARU. ARU sára, na Nurul Salam sábor gosái dibo ba dec yían, na Yunus sábor gosái dibo, na Tungin sábor gosái dibo, na Nesolin sábor gosái dibo. Diya foribo hare? ARU re íba international law hoóidde. Ó Rohingya ókkol, Rezauddinore ze tará komzur buzór, Rezauddinor ham dekíle behúc ói zaibo tuáñrattún. Rezauddine ze ham gorí ar koumolla, ze fuainnín ARU mazé ehón aner aró aníbo. Hín uggúa uggúa fua, ekkán ekkán montaga, ekkán ekkán cóor. Engorí gorí aní tiya goráidde. Kiyólla hoilé Rezauddine hoi fare, Rohingyar ham gorí de ín mazé no, Rohingyar ham goríballa añárattú activist fuain ókkol, siyasotdan fuain ókkol, kabel fuain ókkol ARU r bútore laibo. Ene? Tóile e zagar mazé tuáñra hare mano? Há? Ataullah? Ataullar history ehón no kúliyum, ehón añárattún bicí zorurot. Ehón añárattú koum basa forer. Onorare hoiyí, onora RSO óiti, Islami Mahaz óiti, Arkan Salvation Army óiti, tuáñra Mog loi millo, Borma loi millo, cúndor hotá, honó osubida nai. Lekin tuáñrattú endilla party lamai diya foribo, na Mogor sát, na Borma governmentor sát. Hín cúdu Rohingyar sahara, Rohingyare basaibálla, Rohingya tarár fuañre tiyaiyare freedom fight gorí faribálla, mane tuáñrattún Mogore mara no forer. Mog hoó de íba kiyamot foijjonto añárar fuañre abadul abad táibo. Mogore hoói do, tuáñra Rohingyare ki no goríba? War no goríba. Goijjós tui, bicí gorí felaiyós. Rohingyare Moge, Borma governmentor sahara loi, Moge, Borma governmente zodi diyán goille Moge fañsán gorí deháiye. Kiyólla? Bol accíl de Borma governmentor. Mane, yá zettót Mog loiyaré Borma government loi ektelaf óiye, íba suneri time, endilla uggúa mousum, zibár modde Rohingyattu faida tuli fare de time. Lekin Rohingya óde óde gulam boniyaré kissú Mogor eçe golor goi, kissú Borma governmentor eçe golor goi. En naki? Hóbordar, Arkan Salvation Armyr zimmadar ókkol óiti, supporter óiti, zedún asó bekkúnore mana gora zar. Háfez Solimor uore ol no tuliba. Háfez Solim hoó de íba fura Rohingyar hókore dawa gorer de íba manúic. Eçe bútore golot solot hoiyaré tuáñra nizore nize najaizor fuaindí anor sabut di fariba de Háfez Solimor uore. Héndilla golot honó alfaz fit gorí no fariba. Ene? Añí tor loi kiyólla hotá hoiyum eçe? Tor zibá baf asé Ataullah, Moloi Mustak. Hé tarattú asé né za, Háfez Solim loi boiyar hotá hoibálla. Hé dur takot hé tarattú asé né za. Háfez Solime ki saádde? Doulot saádde no. Háfez Solime zomin saádde, Rohingyar hók saádde, Rohingyare basaibálla saádde, Rohingyare zominot loi zaiyaré ettefak edde ettehador bútore rakíbálla saádde. Há? Aziya bo mojbur. Ataullah Borma governmentor agent diyan aní diya foijjé de. Bo mojbur. Kiyá hoilé? Ataullah aijja mille de na. Aijjar ibá de ekká mouka loiyaré elan goijjé de te. Ete giyé lóti te Borma gormentor ejent buli hoiyaré. Añárar koumor siyasotdan, alem ulama ókkole hoódde iín añáre bicí hoiyé, lekin aññí no mani. Mane, aijja Ataullah nize húde hoiyé de aññí Borma gorment loi mille. Borma gorment loi zibá óra mori zargói de ekkán, mori zargói de gas ibár modde faní dile zinda gorí faribí? Gorment ibá fúrai zargói de októt. Tuáñra ibár loi miliyaré Rohingyar hók dawa goríballa, hók loiballa, kattí loibar dok. Na, añára 1942, 1947 lóti añára ere rejistar Rohingya diyan. Héte uggúa kanun banaiyaré añáráre yíanottú marum goijjé bóli, lekin asasi zibá kanun asé, dostur asé, konstitushen asé, ete añára Rohingya asasi Bormar orijinal Thaiganja diyan ete leká asé. Onora hín bad diyaré, onorare Rohingyare keéngorí basaiba de? Onorattú Rohingyare basaibálla kemp, kempor mazé zidún cobab, yut ókkol asó, Arkanor zominor mazé zafiyar fara foribó, noóile tuáñra Arkanor zominor mazé 5 lak, 6 lak zin manúic asé, ínore bason bicí muckil. Na tuáñra Mogor sáñt diba, na Borma gormentor sáñt diba, illa Rohingyar sáñt loi, Rohingyare zulumottú basaibálla tuáñra zodi fridom faitar goródde óile, Allaye tuáñrar sáñt táibo, añárar siyasotdane tuáñrar sáñt táibo, duniyaye tuáñrar sáñt táibo. Eddúror mazé aññí rakír, aññí Rohingya, añár zomin Arkan, aññí Rohingya, añár zomin Arkan, aññí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.